Имам Ӏимадуддин Ахьмад ибн ИбрахӀим ал-ВаситӀичо яздина Ӏакъидат чайна ду хӀара. «Рисала фи исбатил истиваи вал фавкъийя» олуш. Ткъа имам Ӏимадуддин суфишна юкъахь кхиъна ву, церах дакъа долуш хилла а ву, кхуьнан да церах а волуш. Иштта вай шафиӀи мазхӀабехь хилла а ву хӀара, цул тӀаьхьа хьанбали мазхӀабе дехьа а волуш. Кхо боху хӀокху шен Ӏакъидат чайнахь АллахӀ стигалахь хилар ша дуьйцуш, вуьшта аьлча, хӀара дина жайна ду деккъа цу хьокъехь яздина. Делахь дуьххьара шен цу хьокъехь хилла ойла юьйцуш боху цо. وكنت أخاف من إطلاق القول بإثبات العلو والاستواء والنزول مخافة الحصر والتشبيه. Цкъа озалуш вара ша, АллахӀ лакхахь ву, Ӏарш тӀе дӀанисвелла, дуьненан стигала тӀе вуссу боху дешнаш аларх, цу АллахӀан доза хӀоттош верг я и цхьанах тарош верг хиларна кхоьруш ларлуш вара ша и дешнаш аларх. ومع ذلك, ткъа ша мел ларлахь а, فإذا طالعت النصوص الواردة في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Къуръан чу, цуьнан элчан хьадисашка ша хьаьжжича ма, أجدها نصوصا تشير إلى حقائق هذه المعاني. ХӀокху дешнийн, АллахӀ лакхахь хилар, Ӏарш тӀе дӀанисвелла хилар, дуьненан стигала тӀе вуссуш хилар бохучу дешнийн бакъдолу маьӀнаш тӀенисдеш карадо шена кху Къуръан чохь, цу элчан хьадисашкахь а. وأجد الرسول صلى الله عليه وسلم, иштта элча а караво шена, قد صرح بها, цу хьокъехь къеггина билгалдеш, مخبرا عن ربه, шен Делах дуьйцуш, واصفا له بها, цу куцошца цу шен Далла куц хӀоттош. وأعلم بالاضطرار أنه صلى الله عليه وسلم كان يحضر في مجلسه الشريف, лераме йолчу цу элчан мажлисехь воцуш ца хилли а хаьа шена, العالم, Ӏелам стаг а, والجاهل, жехӀил верг а, والذكي, хьекъале верг а, والبليد, атта хӀуманна тӀе ца кхуьург а, والأعرابي, акха Ӏаьрбо а, والجافي, шога верг а. Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀах лаьцна хӀара куцош дуьйцучу хенахь, и Ӏарш тӀе дӀанисвелла хилар, и дуьненан стигала тӀе вуссуш хилар бохуш, цо дуьйцучу хенахь, цуьнан мажлисехь кху кепара бес-бесара нах боцуш ца хилли а ма хаьа шена, боху цо. Берриш ма бацара цуьнан мажлисе гуллуш берш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀааьллачух, цунна лууш долчух кхетар болуш Ӏилманчаш ма бацара берриш а цуьнан мажлисехь хуьлуш. Ткъа, ثم لا أجد شيئا يعقب تلك النصوص التي كان يصف ربه بها. Цуьнан мажлисе гуллуш берш цхьатерра ца хиллехь, царна юкъахь атта хӀуманна тӀе ца кхуьург, жехӀил верг, акха верг царна юкъахь хуьлуш хиллехь, АллахӀах лаьцна хӀара куцош, АллахӀ Ӏарш тӀе дӀанисвалар, дуьненан стигала тӀе вуссуш хилар бохуш элчано дуьйцуш а хиллехь, тӀаккха элчано церах лууш дерг бакъдолу маьӀна дацахь, вайна схьа ма-кхеттара маьӀнан церах лууш дерг дацахь, элчано билгалдан ца дезара, хӀокхунах лууш дерг хӀара ду шуна, вукхунах лууш дерг кхин ду шуна аьлла. Иштта и билгалдеш, АллахӀ стигалахь хилар, Ӏарш тӀехь дӀанисвелла хилар, дуьненан стигала тӀе хӀора буса АллахӀ вуссуш хилар бохуш долчу аяташна, хьадисашна тӀаьхьа тӀе аьлла, цхьа а хӀума ца карадо-кх шена кхин, боху цо. لا نصا, цхьана кепара бен маьӀна хила йиш йоцучу агӀор аьлла а, ولا ظاهرا, шина кепара маьӀна хила йиш йолчу агӀор аьлла а, مما يصرفها عن حقائقها, бакъдолу кхеран маьӀнаш тӀера дӀахьовзош, ويؤولها, церан маьӀнаш туьдуш. АллахӀ Ӏарш тӀе дӀанисвелла аьлча, цунах лууш дерг хӀара ду, АллахӀ дуьненан стигала тӀе вус аьлча, цунах лууш дерг кхин ду бохуш, церан маьӀнаш туьдуш меттиг ца карайо-кх шена кху Къуръан чохь а, цу элчан хьадисашкахь боху цо. كما تأولها هؤلاء مشايخي الفقهاء المتكلمين. ХӀокху шен шайхаша ма-тиддара, фикъхӀан Ӏелам наха, Ӏакъидат, мантикъ Ӏелам наха болу. مثل تأويلهم, цара ма-тиддара, الاستيلاء аьлла тидина-кх цара, дола даьккхина бохург ду, بالاستواء, АллахӀ дӀанисвелла бохучух лууш дерг. АллахӀ Къуръан чохь ша Ӏарш тӀе дӀанисвелла аьлча, цунах лууш дерг АллахӀ Ӏарш дола даьккхина бохург ду аьлла, тидина-кх хӀокху шен шайхаша. Амма Къуръан чохь, хьадисехь ца карадо-кх шена цуьнан маьӀна иштта тидина, боху цо. ونزول الأمر, Делан болх бу и буш берг аьлла, тидина-кх цара, للنزول, АллахӀ дуьненан стигала тӀе вус бохуш дерг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора буса буьйса кхозлагӀа декъе яхча, АллахӀ дуьненан стигала тӀе вус аьлча, цунах лууш дерг АллахӀ вац дуьненан стигала тӀе вуш, Делан болх бу дуьненан стигала тӀе буссург аьлла тидинера цара, амма Къуръан чохь, хьадисехь ца карадо шена иштта цуьнан маьӀна тидина, цунах лууш дерг и ду шуна аьлла меттиг ца карабо шена, боху цо. وغير ذلك, иштта уьш доцуш кхидолу АллахӀан куцаш хьокъехь а. ولم أجد عنه صلى الله عليه وسلم, иштта цу элчанера а ца карадо-кх шена, أنه كان يحذر الناس من الإيمان بما يظهر لديه من كلامه في صفته من الفوقية. АллахӀ лакхахь хилар куц ша дуьйцучу хенахь, цунах тӀехула схьакхеташ долу маьӀнах ма тешалаш, цунах лууш дерг и дац шуна аьлла, аса ша дуьйцучун тӀехулара схьакхеташ долчу маьӀнах цо нах ларбина меттиг а ца карайо шена. واليدين, АллахӀан шина куьйга хьокъехь а, цунах лууш дерг баккъал ши куьг дац шуна, кхин ду шуна аьлла меттиг а ца карабо шена. وغيرها, уьш доцуш кхидолу АллахӀан куцаш хьокъехь а ца карадо шена, боху. ولم ينقل عنه مقالة, иштта цу элчанера деана цхьа а дош дац-кх, تدل على أن لهذه الصفات معاني أخر. ХӀокху куцашший кхин маьӀнаш ду аьлла, باطنة غير ما يظهر من مدلولها. ТӀехула схьагуш дерг доцуш, хьулмехь кхин маьӀнаш ду церан аьлла, цу элчанера деана цхьа а дош а дац-кх. مثل فوقية المرتبة. АллахӀан болх лакхахь хили аларе терра, АллахӀ лакхахь хили бохучун метта. ويد, АллахӀан куьг бохучун метта. النعمة والقدرة, ниӀмат ду цунах лууш дерг, Делан ницкъ бу цунах лууш дерг аларе терра, وغير ذلك, иштта кхин масане ду уьш. وأجد الله عز وجل يقول, мелхо сийлахь тоьлла волчу АллахӀа бохуш карадо-кх шена: الرحمن على العرش استوى, АллахӀ Ӏарш тӀе дӀанисвелла. Иштта кхидӀа АллахӀ стигалахь хилар, Ӏарш тӀе дӀанисвелла хилар тӀенисдеш долу дуккха аяташ даладой, тӀаккха боху: ثم أجد الرسول صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа элча а караво-кх шена, لما أراد الله تعالى, лекха волчу АллахӀан лиъначу хенахь, أن يخصه بقربه, и шена герга вигарца и къасто шена лиъча, АллахӀа хӀун дира? عرج به من سماء إلى سماء, цхьана стигалара вукху стигала а воккхуш, хьалавигира-кх АллахӀа иза. حتى كان قاب قوسين أو أدنى, шозза секха Ӏад кхоссал улле я кхиъ герга. ثم قوله صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа цу элчан дош ма ду, في الحديث الصحيح, сахьихь долчу хьадисехь деана, للجارية, шена тӀеялийна йолчу лайне цо хоттуш: أين الله, мичахь ву АллахӀ? فقالت, цу лайно жоп луш: في السماء, стигалахь ву, олий. فلم ينكر عليها, ткъа элчано цуьнан а ма ца йира инкарло, بحضرة أصحابه, гонахьа шена асхьабаш боллушехь, كي لا يتوهموا أن الأمر على خلاف ما هو, царна и иштта ду ца моттийта аьлла. Царна боккъала а АллахӀ стигалахь ву бохург ду цунах лууш дерг, ткъа цунах лууш дерг и ма даций аьлла, уьш иштта цунах ца кхетийта аьлла, цуьнан инкарло ма ца йира элчано, цунах лууш дерг и ца хиллехь, шен асхьабашна и билгалдаккхархьама йина хир ма яра цу элчано цуьнан инкарло, боху цо. بل أقرها, мелхо а цо-м мукӀарло ма дира цуьнан жоьпан, وقال, ша ала а олуш: أعتقها, мегар ду хьуна и маьршайита, فإنها مؤمنة, муъмин стаг ю иза-м, олий. Иштта кхидӀа дех дуьйцу кхо. Ткъа кхузахь юха а кхоллало-кх хаттар, ванах, вай ШафиӀи мазхӀабехь хилла волу Ибн Таймият дуьнен чу а валале 4 шо хьалха, Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха хилла волу, 657-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу имам Ӏимадуддин хилла техьа, ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш.